Dzień dobry, dzieci. Wita Was pani Ania od grania i śpiewania. Dziś będę grała dla Was na akordeonie, bo chcę nauczyć Was kaszubskiego tańca szewiec. Posłuchajcie. Szeja buty, wyciągam buty. Szeja buty, wyciągam buty. Szeja buty, wyciągam buty. Szeja buty, wyciągam buty. Wbijam ćwiczy, wbijam gwoździe, za młodetka cały dzień. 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 Podobała Wam się ta melodia? No to teraz Was wytłumaczę. Szyję buty, trzymam igiełkę i wyciągam dratwę. Szyję buty, wyciągam dratwę. Szyję buty, wyciągam dratwę. Szyję buty, wyciągam dratwę. Wbiją ćwieci, wbiją gwoździe, za półdetka cały dzień. I jeszcze raz, wbijam ćwieki, wbijam gwoździe, za 5 złotych cały dzień. Może być? No to klękamy i na uklęku śpiewamy. Szyję buty, wyciągam dratwę. Szyję buty, wyciągam dratwę. Szyję buty, wyciągam dratwę. Szyję buty, wyciągam dratwę. Wbijam ćwieki, wbijam gwoździe, za 5 złotych cały dzień. Wbijam ćwieki, wbijam gwoździe, za 5 złotych cały dzień. Wbijam ćwieki, wbijam gwoździe, za 5 złotych cały dzień. Wbijam ćwieki, wbijam gwoździe, za 5 złotych cały dzień. I teraz wstajemy i kręcimy się w kółeczko. Jak mamy z kimś, to łapiemy go za ręce i tańczymy w kółeczku. Udało się? To teraz spróbujcie zatańczyć z Olą i Julą w filmiku numer 2. A ja się z Wami żegnam. Po kaszubsku to jest doły z drzeni.